Well, pe in ma imaro tekwaro Acholi, kodi pa lyeci, i tekwaro pa kodi pa lyeci doki mukene tye ni watye ka neno lok kom yacu in relationship ki ik man ma nongo ik olyel-li. You will excuse me, ayub kamera manok, ya kiti en tye maber. Now, ladit Rwot Casimiro, alegi ni koyo iwek wange ka ci In dano ma dakoni oyac, pingo i Acholi cik pe ye, cik Acholi pe ye ni kuyik yik? Kakare. Amito awacci ni ngec pa kwariwa ma guweko i lobo tye dano bene romo bedo calo dictionary ma ka in ngat mo ma itye ka nenowa Ka kit gin mo keken ma diyo in, Dictionary nyo library. Cit bot Brian wa ci nonga Rwot Casimiro. Enenu. Eh? Obedo dictionary nyo Enenu. library. Eh. Eh. A living dictionary pa Acholi onyo i kit me tekwaro. Eh. Wan watye kwede. Eh. Ma ka gin mo keken di in ma ineno wa, romo bedo ni peya kikelo boti lok mo ma tye ka diyo in, ci in iromo subscribing iwaco tammi ni ok ko inong Rwot wek okelliwa lok i kit man. Naka jo luwurema mukene gugoyo cim ma bene abino awaco Rwot lokke pe waromo waco i yamo kany ma nongo kwako lok kom Acholi Rwot bene ngeyo so wa in bene ka ci kita Rwot waco keni Lok mo pe ta niangi. In inia ci an anongo amiyi namba cim pa Rwot. Kakare. Eh, miyo namba cim ci bene wa nywako lapiny apiny. Eneno. Pien mung pire tek bene. Eh. Ah, dong kit in iwaco kede i Acholi, laco ma kom min ode pek onyo oyac, pe cito ka yik. Pe tyen lokke ni yik ducu, ento yiko dano ma onyomme en aye apokapoka tye iye. Ento yik mukene-ni loko mo peke. Ka dano ma pe onyomme nyo latin matidi, kadi ka kom min odi pek, In iyiko yik kwer mo keken peke. Ento dano ma ka ominode peke pe yiko dano ma koni cware odong i lobo onyo dakone odong i lobo. En aye dano ma odong-ngi nongo odong ki cilo i kome. En ma kilwongo ni cola-ni nongo lato oweko danone woko macalo cware nyo dakone. Dong i Acholi ka ce inen ka ominodi pek ci ki gum marac in icito igudo Icito igudo kom lyel onyo icito ka yik, adwogine bibedo marac i kom latin ma i ic. Latin ma i ic-ci en aye latin romo nywale ki two ma inongo ni nge cito ci cito gomo. Ee, ineno, nge cito ci cito gomo ma latin eno bedo ki goro tutwal i lobo ki peko. ma in iwinyo bene giwaco ni icola, eh, adwogine bedo ka mano. Mukene kelo wa rwenyo latin-no ki i ic, ci onyoko nyo latin kato ma nongo oto. Ci adwogi me cola en aye kit iwinyo awaco kwede ni kelo peko ma keni keni kit ma iwinyo atito kwede ni. Dong Ma nyutti macalo kadi acwali. dong woti calo ngo tek ii tye i condition ma nongo Doko ni oyac, pe icito Pe, iye. pe, pe, pe iciti, pe iciti, pe iciti. Nyo ka itye, in imiyo kony mukene, ento i cawa me ik, ik man ma kiwaco ni nongo in icito ikwanyo lyel. Okay, okay, okay. Eh, ento pe ik ma iwaco ni in pe dong ibedo i gang lyel, pi kito pe igudo lyel aye. Then also, uh, we, wanen bene side acel ni, ci dako ma kome oyac kono directly en romo participating? Ah, dako ma alokaloka tye i kome nyo remo tye i kome bene, pe cito gudo lyel eno-nu. The same thing bene. Ento romo bedo i ngo? I lyel. I gang lyel I kenyo. gang lyel kenyo Eh. bedo loko mo nongo peke. Tye clear. Ah, dong kela ka wacone ni, i ada, ka inen gin ma kite ni otimme wek ilar latin eno-nu, gin ma Acholi timo tye. Gin ma kibitimo en aye, ingeyo kit me Acholi, nongo myero lupaco dong guruu keto dano moni i ot i kite me kwanyo cola ki i kome. I kare me kwanyo cola. Dyel to. Dyel ma to-ni, dano girumo aruma i kom dyel-le wa to. Tyen lokke ni, in ma iyiko yik-ki. Ma nyuto kirumo. Irumo cong. Romo bedo ki dano angwen nyo abic mo. En eno. Gungo woko i kom dyel. Gungo woko i kom dyel wa to. Diyo dyel-lo. Diyo dyel-lo. Naka dyel to woko. Naka dyel to. Ma. Pe romo cwalo twon cawa mada. Timme. Timme. Pi pi bene cwalo cawa pien kany ma ludito ngeyo kany ma ka in idiyo ci Ci kwo dyel kwo cito. dyel pe rii. Wa kede neko dyang eni ni ludito mukene cobo dyel tong acel keken pe bene nganye ki gubu. Ento dyel dyang lenge wa malo cut ci wa i ngom. Te yot dyang kaka eni tye twolo kany ma obor tye iye. Cugo mo ma ogengo bene peke ma in iketo me manok ni kuk keken. Nongo dyang pi bako ka gono tok dyang onyo icobo ka kwene me lweny alwenya dyang. Kit ma ludito ngeyo kwede ki ot to tye. Ci oweko i ada kit iwinyo watye ka wacone kwede ni layik macalo laco ki bene dako ducu gin bino rumo i dyel eno-nu. Dyel eno-nu pyenne ma kibiyango-ni Pienne myero kilir mo matidi kitwe i cing mego ma kome pek-ki. Ineno wai? Myero kitwe i cing mego ma kome pek-ki. Ci inongo ni kit kicira mo keken ma dong bino timme bibedo peke. Ci nongo bene cik acwali nongo otum. Ee, man kit ma acwali gitimo kwede eno. Ma nyutti ka in itye ka nenowa, pe iwek Kit gin mo keken kutimme i kom latinni ma in pe ingeyo ci icito ka kano dano ma onyomme ma lawote nongo odong woko. Ma geno jami calo lega, dini calo cilamgi nyo Christians eni pe romo tyekone ka ci di timo. Tekwaro acwali ba, ka nero olami kadi dong in ibedo i ot lega ma ibuto abuta kicwali dek kunnu, yat acanga en aye dok bot nero. Cit ikwa kica. Pol kare an amaro mino labol. An awaco ni ngat ma waco ni en ladini kong to kutu cik mo ni ka latin aco minne pe gugud kome pi nino adek. Pi nino adek. Ci wan dong wanen ka latin otiyo ci wawaco ni ada kare dong. Kwe ileg alega kwe icit i ot yat mene ma dong tye wa i lobo mene. Wange dwok i ot. Dug mere ityek cek acwali ci ibed agonya. Ageno ni iwinyo maber. Kakare. Meno aye gin ma tye i tekwaro pa Acholi, in kodi pa lyeci ma itye woko kenyo. Kakare.